Action. Ouais, pose ta question. Hein. Oh. Pourquoi les femmes africaines elles prient pour avoir visa pour venir en France? Parce que c'est les Africains ceux qui prient. Je te dis que lui, c'est l'esprit démoniaque qu'il est en train de l'animer comme ça pour gâter carrément des gens. Ouais, tu es vaincu. Tu es vaincu. Viens juste poser une question. Pourquoi vous priez pour avoir visa? Est-ce qu'on prie pour avoir visa? Si ça te tait là, si si normalement, s'il y a le vent qui passe dans tes narines, s'il y a le sang qui coule dans tes veines, tu pries, tout être humain prie. Mon petit, même quand je sors de la maison, je prie. Même quand je dois appeler ma grand-soeur pour composer son numéro, je prie. Je me réveille le matin, je prie. J'ai porté ma chaussure, je prie. Dans tout, je prie. Ah oui, attends. Moi, ma question que je vais te... Tu crois pas en Dieu? On dirait pas. Parce que je vais te dire la vérité. J'espère que tu n'es pas dans leur histoire de secte là. Oh. Les gens, vous dites Dieu n'existe pas. Tu peux te créer toi-même. Oh. Tu peux te créer toi-même. Attends, je vais chercher. Mais, ah oui, qu'est-ce que tu cherches? Bible. Ah ouais, il en a besoin. J'ai oublié ça, c'est table de chevet là. Est-ce que toi là, tu n'es pas satanique? C'est pas grave. Là, parce que d'habitude, je n'oublie jamais ma Bible. Et pourquoi la fois, elle vient me poser j'ai des questions? d'eau bénite ici. Quand on va quitter là, on va en mettre un peu sur nous. D'accord.